Nih, itu siapa? Taichu. Itu tapah katanya. Tapah katanya. Dijual 8 kiloan. Baru kemarin itu air pasang. Ada di sentral kalau mau. Beni gimana Beni? Ini kok harus deras ya? Ya kan? Ya ampun, lupa kita bawa itu deh. Bapak? Dayung. Han. Ganti ya balik. Ini balik. Ya ya. Minyak lupa turun. Udah kah? Udah bagus. Baru beli. Oke guys, kita mancing lagi. Lanjut, mumpung air bagus. Belum normal. Dingin nggak? Galah. Kita cari spot baru bos. Ini udah ada hasil tadi. Silau. Kopi bosku. Tap kopi ya.